I love Pops English. 자, 오늘은 팝송으로 배우는 영어 시간에 크리스 크리스토퍼슨의 For the Good Times, 좋은 시절을 위하여 라는 곡을 배우겠습니다. I love Pops English 교재 18과 교재 있으신 분들은 교재를 준비하시고 책상에 놓고 함께 배워보겠습니다. Hello everyone! 행복한 영어, 즐거운 영어, 웰컴 쌤과 함께하는 팝송 명곡 배우기 I love Pops English. 자, 여러분 오늘 이 시간에 오신 걸 환영합니다. 오늘도 즐겁고 행복한 기분으로 팝송으로 배우는 영어 시간. 자, 오늘은 I love Pops English 교재에 나오는 For the Good Times 라는 곡을 여러분과 함께 배워보겠어요. 좋은 시절을 위하여. 자, 누군가와 사랑하는 사람과 만나서 끝까지 행복하게 지낸 사람도 있지만 어떤 이유로 헤어지기도 하죠. 그럴 때 서로에게 미움이 남지 않고 그 좋았던 시절을 생각하며 아주 그 사랑과의 이별도 잘 정리하면 좋겠다는 바로 이런 노래 For the Good Times 오늘 배워보겠어요. 자, 우선 오늘 배울 곡 노래 들어보겠습니다. 오늘 배울 노래 For the Good Times 여러분 들어보셨는데요. 어땠어요? 여러분이 알고 있는 노래인가요? 자, 교재 18과 제목 For the Good Times. 이 F 발음 주의하시고요. For the Good Times. 좋았던 시절을 위해서. Music Story. 자, 노래 이야기. 이 노래는 사랑하는 사람과 이별을 해도 삶은 계속되고 뒤늦은 후회가 남아도 상황은 바뀌지 않는다는 이야기예요. 그러니 함께 보냈던 시간을 그리면서 슬퍼하는 것보다는 앞으로 그저 기쁘게 살아가는 것이 이별을 극복하는 한 방법입니다. 이 노래 가사 또한 그러하지만 한편으로 혹시 먼 날 그 사랑한 사람이 내게 다시 올까봐 그저 그냥 혼자 남아서 기다리겠다는 그런 노래 내용입니다. 자, 가수 크리스 크리스토퍼는 미국의 텍사스주에 1936년에 태어났는데요. 컨트리 음악에 호소력 있는 음악을 했고요. 1969년에 앨범을 내서 데뷔했는데 76년에는 영화 스타 탄생이라는 곳에서 바브라 스트라이샌드의 상대 역으로 그 나무 주연상도 받게 됐어요. 그래서 크리스 크리스토퍼스는 작곡가로서, 연기자로서, 또 가수로서 성공적인 아티스트로서 활동을 했죠. 가사 배워보겠습니다. 자, 1절 가사 익히기. 자, 여러분 저와 함께 큰 소리로 발음 따라 해볼게요. Don't look so sad. Don't look so sad. I know it's over. I know it's over. But life goes on. But life goes on. And this old world will keep on turning. And this old world will keep on turning. Let's just be glad. Let's just be glad. We had some time to spend together. 자, 발음 따라해보세요. We had some time to spend together. There's no need to watch the bridges. There's no need to watch the bridges that were burning. That were burning. 자, 1절 내용인데요. 모르는 단어 밑줄 가보고요. 발음 다시 한번. Don't look so sad. 자, 여러분 don't 할 때요. Don't 이렇게 하지 않고요. Don't. 자, T로 끝난 단어 약하게 발음한다고 했어요. 단어 끝에 T와 D로 끝난 단어 약하게 한다. Don't, 나 혼자 들릴 정도로 Don't look so sad. Sad가 아니고 sad. I know it's over. 자, over 할 때 V와 R 발음. Over, is over 밑줄 가보세요. But 할 때 T 발음 약하게 But. Life, F 발음 주의하겠죠? Life goes on. 자, go on 밑줄 가보세요. 계속되다. And 할 때 the 약하게 this old, the 발음 약하게 world. 자, 이 d가 다 약해요. 자, 그래서 이렇게 발음 나요. And this old world will keep on turning.
Keep on 연음이 됩니다. 붙여서 발음하고요. Let's just 자 특약하게 Let's just be glad. Let's just be glad. We had 자 had 약하게 some time to spend. 더 약하게 to spend together. 자 spend together 함께 보내다 밑줄. There's no need. 자 need 할 때도 더 약하게 need to 연음이 돼서 there's no need to watch the bridges. That 약하게 that were burning. Burning 알 발음 주의하세요. 자 가사 내용을 살펴보겠습니다. Don't look so sad. 자 look 하면요 뭐뭐해 보인다란 뜻이죠. 그런데 여기에 don't 뭐뭐 하지 마세요. Look 다음에 형용사가 나오면 뭐뭐해 보인다. Look sad. Sad가 슬픈. Don't look so sad. 너무 슬퍼 보이지 말아요. 너무 슬픔을 보이지 말아요. I know. 난 알아요. It's over. 자, 접속사 대상약. It's over. 그것은 끝났다. 자, is over는 거기 교재 단어에 is over. 어떤 관계가 끝나다, 어떤 일이 끝나다 할 때 over를 써요. 자, V 발음. It's over. 끝났어요. 우리의 관계가 다 모든 게 끝났음을 알아요. But life goes on. 자, 단순한 문장이지만 하지만 여러분 모든 게 관계가 끝났어도 자, 밑줄 볼게요. Life goes on. 삶은 계속됩니다. 자, 누군가와 이별하면 이제 세상이 끝난 것 같지만 삶은 계속됩니다. Go on. 계속되다. And 그리고 자, 더 약하게 This old world. 이 오래된 세상, 이 낡은 세상도 will keep on. 자, keep on ing 밑줄. 계속 뭐뭐하다 이런 말이에요. Turn, 돌다. Keep on. 이 오래된 세상도 계속 돌아갈 거예요. 이 세상도 멈추지 않고 세상도 계속될 겁니다. Let's 동사원형 뭐뭐 합시다. Let's just. 그러니 be glad. 자, be glad. 기쁜. 기뻐합시다, 우리. 우리 그냥 기뻐하기로 해요. 헤어졌다고 슬퍼하면서 힘들어봤자 소용없어요. We had some time. 자, have에 가가 had. 우리가 가졌었잖아요. Some time, 시간을 to spend together, 함께 보낸 시간이 있잖아요. 이렇게 헤어져도 함께 보냈던 좋은 시간들이 있었잖아요. There is no need to, 밑줄 걸게요. 뭐뭐 할 need, 필요가 없다. No need, 뭐 할 필요가 없다. To 동사, 뭐뭐 할 필요가 없어요. To watch the bridges. Bridges는 다리란 뜻이에요. 이쪽 저쪽을 연결하는 다리 있죠. 다리를 watch, 지켜볼 필요가 없다. 어떤 다리, 관계대명사 that 이렇게 가로쳐서 브릿지를 꾸며줘 보세요. 자, 이 문장이 어떤 다리를 were burn. 자, 불에 타다. 불에 타고 있는 다리를 지켜볼 필요는 없잖아요. 자, 이 문장 별표해 놓으세요. 여러분, 어떤 공간과 공간, 지역과 지역을 연결하는 다리가 불에 타버렸다는 얘기는 뭐예요? 단절, 즉 너와 내가 이미 관계가 끝나서 불에 타버린 다리와 같다. 그러니 불타고 있는 다리를 바라본 들 무슨 소용이겠느냐. 즉 이 말은 후회도 소용없다. 아무 소용없다라는 말을 이렇게 표현한 거예요. 자, 멋진 말이죠? 자, 마지막 문장 발음해볼까요? There is no need to watch the bridges. 지켜볼, 다리를 지켜볼 필요가 없다. That were burning. 불에 타는 다리를 지켜볼 필요가 없어. 우리가 이미 헤어진 건데 이미 깨진 관계를 이렇게 후회해도 소용없어를 이렇게 표현했어요. 자, 1절 보면 사랑한 사람과 헤어져서 슬퍼하고 있다는 내용. 그래도 세상은 끝나지 않고 계속된다. 후회해도 소용없다라는 내용을 이렇게 표현했어요. 자, 가사를 한번 발음 보고 따라해볼게요. Repeat after me. Don't look so sad. Don't look so sad. 그렇게 슬퍼 보이지 말아요. I know it's over. Be over. 끝나다. It's over. It's over. 끝났어요. I know it's over. 그게 다 우리의 관계가 끝난 거 알아요. 여러분, 학교 수업 끝났어요? School is over. 수업 끝났어요? Class is over. 라고도 써요. 어떤 관계가 끝나다? Over. 자, 관계가 끝난 거 알아요. 하지만, but, life goes on.
자, 밑줄 그어보고 Life goes on. 인생은 계속되네요. 우리 사랑이 끝나면 다 죽을 것 같았지만 삶은 계속됩니다. And this old world will keep on turning. 그리고 이 오래된 낡은 세상도 keep on turning. 계속 돌아갈 거예요. Let's just be glad. 자, 발음 따라하기. Let's just be glad. 그러니까 let 동사는 뭐뭐 합시다. Be glad. 그냥 기쁘게 살아봅시다. We had some time to spend together. Together. Spend together. 함께 시간을 보내다. 자, 발음 따라하기. 우리가 함께 보낸 시간이 있잖아요. We had some time to spend together. 그러니 불타고 있는 다리를 지켜볼 필요가 없어요. 우리의 이렇게 끝나는 관계에 대해서 후회도 소용없다. 라는 말을 이렇게 표현했어요. There is no need to watch the bridges that were burning. 자, 발음 따라하기. There is no need to watch the bridges that were burning. That were burning. 자, 1절 가사 발음을 살펴봤는데요. 자, 여기에서 첫 문장 슬퍼 말아라. Don't look so sad. 자, 관계가 다 끝난 거 안다. I know it's over. I know it's over. 중요한 표현. 우리 그냥 기쁘게 지냅시다. Let's just be glad. Let's just be glad. 불타고 있는 다리를 지켜봐도 소용없다. 이미 끝난 관계 후회도 소용없다. 자, 그 표현 명언으로도 많이 남아요. There is no need to watch the bridges that were burning. 자, 발음 연습하시고 뜻을 꼭 체크해서 노래를 부를 수 있도록 이 그냥 들으면 너무너무 감미로운 사랑 노래 같은데요. 이별의 아픔을 그린 곡이에요. 자, 다음 내용 후렴구 가사 발음 따라 볼게요. Lay your head upon my pillow. Lay your head upon my pillow. 자, 모른다는 밑줄 pillow 밑줄 걷게요. Hold your warm and tender body close to mine. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops. 자, whisper 모르면 밑줄. Hear the whisper of the raindrops. Of 발음 FG하고요. Blowing soft against the window. Against the window. And make believe, 밑줄, make believe, 믿게 만들다. You love me, you love me. One more time, for the good times, for the good times. 자, 발음 다시 한번 체크하고 가사 살펴보겠습니다. Lay your head, lay가 눕히다 라는 말이죠. Your head, 너의 머리를 upon my pillow, 나의 눕혀서 머리를 눕혀봐요. 머리를 upon my pillow, 나의 베개에 기대해보세요. Hold your warm and tender body. 그리고 hold, 잡아봐요. Your warm, 너의 따뜻하고 부드러운 몸을. 자, close to 밑줄, 가까이. Mine, mine은요, my body, 나의 몸에 가까이 대봐요. Hear, 동사죠. 들어보세요. The whisper. Whisper, ER 발음, of the raindrops. 자, of the raindrops, 구 가르쳐보세요. Rain이 빈데요. Raindrops 하면 빗방울의 속삭임 소리를. 빗방울이 두두둑두둑 떨어지는 게 속삭임이라고 표현했어요. 빗방울의 속삭임, 빗방울에 떨어지는 저 소리를 들어봐요. 어디에 떨어지냐면 blowing soft, blowing, 불어요. Soft, 부드럽게 불어서 against the window. Against, 어디에? Against, 부딪혀서. The window, 창문에 부딪혀. 부드럽게 불어오는, 떨어지는 저 빗방울이 창문에 부딪히면 그 속삭임처럼 들리는 그 소리를 들어봐요. And, 그리고는 make believe. 그렇게 들으면 아마 믿게 될 거예요. Make believe, 믿게 된다. You love me. 무엇을? 당신이 나를 사랑하고 있다는 것을. V 발음 주의. One more time. 한 번 더 믿게 될 거예요.
빗방울들이 사랑하는구나 라고 속삭이나 봐요. For the good time, 좋았던 시절을 위해서 라는 바로 요 순간. 이 후렴구는 사랑했던 순간들을 그린 거죠. 현재 시제로. 자, 발음 다시 한번 해볼까요? Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window and make believe you love me one more time for the good times. 자, 내용을 살펴본데 발음 다시 한번 절 보고 따라하겠습니다. Lay your head upon my pillow. 당신의 머리를 내 베개에 기대 보세요. Hold your warm and tender body close to mine. Hold your warm and tender body close to mine. 그대의 부드럽고 따뜻한 몸을 내게 기대 봐요. Hear the whisper of the raindrops. Raindrops. 빗방울의 속삭임을 들어봐요. Blowing soft against the window. 저 창문 내 두드리는 저 빗방울 소리를. And make believe you love me. 그러면 당신이 나를 사랑한다는 걸 믿게 될 거예요. One more time. 한 번 더요. For the good times. F 발음. For the good times. For the good times. 자, 감미로운 노래. 바로 후렴구도 발음 복습해서 여러분 꼭 연습하세요. 다음 내용 보세요. 자, 2절 내용 발음 따라할게요. I get along. I get along. You'll find another. You'll find another. F 발음 주의하세요. And I'll be here. And I'll be here. If you, F 발음. If you should find. You ever need me. Don't say a word. 자, 한마디도 말하지 마라. 발음 따라하기. Don't say a word. About tomorrow or forever. 자, 발음 주의할 곳 제가 체크하는 거예요. There'll be time enough for sadness when you leave me. 자, 2절 내용. I get along. 자, get along 밑줄 거 있죠? Get along은 그럭저럭 지내다, 해나가다 란 말이에요. 자, 이렇게 헤어지고 슬퍼하지만 말고 나 또한 그럭저럭 지내겠죠? I'll get along. 그런데 당신은 you'll find, F 발음, find, 찾겠지, 만나겠지, another person, 다른 사람을 만나겠지. And I'll be here, and 할 때 더 약하게, and I'll be here. 그럼 나 여기 있을 거예요. If you, F 발음과 you, if you, 만약 당신이 should find, 찾게 될지도 몰라서요. You ever need me. 당신이 나를 필요로 하게 된다는 걸 찾을지 몰라서요. Don't say a word. 한마디도 하지 말아요. About. 밑줄 걸게요. Don't say a word about. 뭐뭐에 대해서 한마디도 하지 말아요. Tomorrow or forever. Tomorrow가 내일이고요. Forever, 영원히. 내일에 대해서. 영원에 대해서. 아무 말도 하지 말아요. There'll be time enough for sadness. 자, 밑줄 걸게요. There'll be time enough. 자, enough는 F 발음이 나죠? 자, 맨 끝에 요게 enough. 자, 충분한 시간은 있을 테니. 시간은 충분할 거예요. 뭐를 위한? For sadness. 우리가 헤어진 후에 슬퍼할 시간은 충분해요. When you leave me. Leave가 떠나다. 당신이 나를 떠나면 충분히 슬퍼할 시간은 많이 있을 거예요. 그러니 내일 영혼에 대해 말하지 말아요. 자, 2절 내용이에요. 자, 발음 다시 한번 따라 볼게요. I'll get along. You'll find another. And I'll be here. If you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. 자, 이 내용이에요. 당신은 떠나서
누군가를 만나겠지만 나는 그저 이곳에서 기다리겠다 라는 내용이죠. I will get along. Get along. Get along. I will get along. 당신 누군가를 만나겠죠. You'll find another. You'll find another. 근데 난 여기 있을 거예요. And I'll be here. I'll be here. 당신이 나를 필요로 할지 몰라서요. If you should find you ever need me, you ever need me. 그러니 지금 우린 다신 안 만날 거야. 이게 끝이야. 뭐 이런 식으로 극단적인 미래에 대해서, 영원에 대해서 말하지 말아요. Don't say a word about tomorrow and forever. 충분히 슬퍼할 시간은 있습니다. There'll be time enough for sadness. Enough. There'll be time enough for sadness. 그대가 나를 떠날 때, when you leave me. 그리고 후렴구 반복한답니다. 자, 바로 이런 내용인데요. 아, 헤어짐은 언제나 슬픈 것 같아요. 그래도 얼마나 사랑하면 떠나는 사람 보내주면서 난 이곳에 당신이 먼 날 필요할지도 몰라서 있겠다는 그 아픔을 이렇게 표현했네요. 나는 우리가 함께 보냈던 시간을 그리면서 이렇게 Let's just be glad 지내보겠다는 얘기죠. For the good times, 좋은 시간을, 좋은 시절을 위해서 크리스토퍼슨의 노래 가사 내용을 자세히 살펴봤습니다. 여러분 반복해서 읽고 신앙송하듯 10번, 20번 낭송해보면 분명히 여러분 발음도 잘할 수 있고 노래도 잘할 수 있어요. For the times. 오늘 이 노래 배워봤습니다. 자, 반복해서 듣고 해서 여러분이 좋아한다면 부를 수 있으면 좋겠어요. 자, 오늘도 수업에 참여하신 여러분 진심으로 감사합니다. Thank you so much. Have a nice day. 자, I love Pops English 참여하신 여러분 감사합니다. 사랑합니다. Bye bye.